Ólega er þetta fljótt að skiptast mannkyni svona. Gamla fara og nýjir að koma. Það ekki eftir nema einn hérna í blokkinn sinni að konga. Já. Þegar ég á morgunvaktina þá hérna, ég búin að hella upp á sexlindið og þeir koma hérna fastagúnarnir og bíða hérna fyrir utan. Já, hvað er það einhvern veginn? Hvað er flest?